Ajmo po Sponko, diži se. 5. put te već zovem. Treba poći u butigu. Opet. Ma što uf? Ajde. Zatvorit će se butiga, treba kupiti kruh. Diži se. 3 minute. Ma ne može 3 minute. Ajde, znaš koliko sam te puta zvala? Jesi pročitala što jutro s lektire? Pa tek su pravnici počeli, neću odmah čitat. Ma kako nećeš odmah čitat? Nego kad ćeš čitat? Ajde, diži se. Kad se ovo ne jede, rad je bila neki kolač i pomfrit. Ne može. To ti nije zdravo. To što je pred tobom, trebaš pojest. I ostavi više taj mobitel, cijeli dan njega budiš. Ajde. Pojedi juhu, pa na lektiru, pa na kupanje poslije, kad padne sunce. Ne da mi se čitati ta lektira. Nema ne da mi se. Butiga, lektira, a kupanje poslije. Ja stvarno moram pojesti ovu juhu. Moraš. Pa što je tebi, što si tako ljuta? Što je bilo? Pa kako što sam ljuta, pa svaki put me roditelji bude bez razloga, svaki put ja moram ići u tu butigu kupi kruh i mlijeko i sve. Mene isto. Mene isto. Moram kupi sve isto. Obuci duge rukave. Idemo jesti čeljaka, obući duksa. Kako mi, ko mali nismo imali mogu. Sveti rep, nemoj imati za rukav, imam materinu. Složen rep, to je ovo. Nemoj čavljamo, ostaću Alo, što činiš dole? Ješ ti poći u butigu više? Ajde, nestaće kruha. Neka roditelji više nestanu. Mama, tata. Mama, jeste tu?
ne znam gdje su. Nema ih na plaži. Vidjeli ih gdje odrasle? Ne. Ja sam bila u Butici. Nisu kako ja sam bila na plaži. Ja sam bila u Butici. Ja sam se zato šetala rivom, nikog nisam vidjela. Nema ni pojma. Ja sam bila u parku cijelo vrijeme, niko nije prolazio. Da. A kafić isto prazan. Da. I pizzerija. Nema nikoga. Čekaj, je moguće. Ja sam bila na plaži, nema nikoga. Pa jučer kad sam bila ljuta na roditelje, poslali su mi da pođem u butigu nešto kupiti. I kako sam prolazila kraj Platnja staroga i čula sam već negdje priču da kad prođeš kraj starog Platnja i zaželiš želju, da ti se ta želja ispuni. I pošto sam bila ljuta, ja sam zaželjela da svi odrasli nestanu. Pa moguće da se to i stvarno dogodilo? Moguće. A to onda znači možemo raditi što god hoćemo. Da, možemo skakati u robi. Možemo skakati. Možemo biti u pisu. Možemo biti u pisu. Biti na brodovima. Možemo izbaciti sve zdravo i ubaciti samo slatkiše. Da! Možemo se voziti na brodovima. Da! I sve je naše. Da! Ajmo sad! Idemo! Od Nutelle i šnicle od napolitana sa premazanom Nutellom. Super! Palačinke kao čekamo. Da! Prvo stavim Nutellu pa da se daj kikiriki zalje. Evo ovo još malo. Još malo Nutelle. Evo ovo. Ej, ajmo prespavat na plaži. Super ideja. Idemo reći ostalima. Idemo reći. Bilo, nije valjda da ti ne došli roditelji. Nije to, me stomak boli. Ljudi, Andreju boli stomak. Kada te počeo boli? Idemo doma po neki lijek. Ajde. Idemo.
Da, sjetila sam se nečega. Pogledaj tamo gore, mama uvijek tamo drži čajeve. Pogledaj ako ima je. Ali tu su samo slatkiši. Tu nema ničega. Mi smo sve zdravo. Mi smo sve izbacili. Ima tu ničega. Možda ima u frižideru da napravimo juhu. Pa valjda pogledaš. Sigurno nema nekog povrća. Tu nema ništa. Šta? Mene boli glava i to jako puno, ne mogu izdržati. Doslovno. Meni govoriš, mene više boli glava od svih. Ja ovo ne mogu skontati kako. Volim slatkiši sve. Ja ovo A mene boli zub, previše smo slatkog jeli. Nema ništa ni za zub. Nema zubara. Nemamo odrasli. Nemamo ni doktora za glavu. Nemamo ništa. Šta je? Da, nema roditelja. Da, niko nam ne može pomoći. Glava i boli stomak. Ti si kriva što nema naših roditelja. Da, ti si kriva. Mama, ne bi nikad to pustili. Ti si za sve kriv. I ti, tvoja glupa žena. Ti si sve kriva. Nema sve tebe. Neću. A lijepo bome, ona je još u postelji. Došla sam vidjeti što bi vaše veličanstvo jelo za marendu. Mama! Vratila si se! Odakle sam se vratila? Govori što ćeš za marendu? Za marendu ću tikvicu, za marendu ću brokulu, kukuruz, pomadoru, neko zelje, sve. Ajme meni Bože djeteta, što ti je jutros? Sve što slušam skoro svog dana, tata Ruži prigovara mama. Ostavi se mobitela toga, kad ti dođem vidjet ćeš svog Boga. Djecu su, ne zdravi slatkići, hajdu u sobu i zadaću piši. Kakav nered je u tvojoj sobi, ne ić vam u toj novoj robi. Bješ sa sunca, namaž za kremom, suoči se sa prem problemom. Nemoj tamo, hajdu na stranu, sve pojedi, neću bacat hranom. Uzmi knjigu, igrica je dosta, slušaš li me, skočit ću sa mosta. Tuširaj se ko su dva puperi, kome ja pričam, što me gledaš jeli? Ostavi se, ugasite TV. Čuješ li me, moram da se derem. Ista priča skoro svakog dana, tata Ruži prigovara mama. Da ih nema, čini nam se nekad da bih bio neizmjerno sretan. Brzo prođe misao ta glavom, satim sreću sa mamom i tatom. Što je dobro za nas, znaju oni, kad sjede cikla, a kada bomboni. Pazi šta želiš, možda se ostvari. Neka da želja može sve da pokvari.